Ngon gurée teujeuet meutugang. Salah-salah bak tapeutimang até, ngon gurée teujeuet lawan. Meunyoe ngon tuan teuh ka biasa lawan, na gob-gob. Meunyoe ngon-ngon teujeuet keu musoh ka biasa lawan, na gob-gob. Kadang ngon-ngon jeuet lawan, pakon jeuet lawan, karena tanyoe pinyara barô, jih pinyara barô, meuleueh-leueh le keu jih. Kan pane item paih tanyoe, kon. Item paih raneuk meunyoe keunan beugée-gée buet. Hai item kah? Payah. Tapi ngon gurée neuh bék teulawan. Adak pih han trok até nyan gurée teuh. Hana sesuai gée-gée nyan peugah, hana sang hai kab siku teuh gée nyan peugah gurée neuh iem keudroe neuh, nak beureukat iéleumé neuh. Bék neupeusalah surah gurée neuh. Bék neuh hana neupeubeutôi peue nyang gurée neuh peugah, ka kheueh gée-gée nyan peugah laju. Beutôi nyan. Hana beutôi uroe nyoe beutôi singoh. Bék na udeb, na taudeb lam pesantren ngon gurée dah hana paih. Pakon hana paih? Karena na geugantoe beuet meudua goe. Tée geujok iuran, tée geujok gaji keu geuhnyan mandum. Beungéh teuh. Hai sabab meuteumé nyoe, na nyang gantoe-gantoe beuet sabab na teubiet jeurih beu sapat dari nanggroe. Tée geujok jeurih keu gurée mandum. Padahai teuh gantoe gurée nyan gadoh peugah sabe, gurée kée pane gadoh baju hareuem. Gadoh baju hareuem gurée kée. Mai kah soe gurée ku. Man, maka buka keunan, pat neh ti baju hareuem ah. Oh, sinyoe seumeubeuet sabe, hai, sinyoe seumeubeuet sabe, tapi meusiribée dipujoe, sinyoe seumeubeuet sabe. Nyan hana geuh geuh nyoe. Hai dah seumeubeuet. Ka malem teubacut, ngon ék lé tabeubakti sinoe kira-kira jeuet meukleng-meukleng gurée, cok tong-tong, cok takhta, bismillah aju nyang paron, ya Allah aju kudu. Daripada reuloh dudoe. Daripada jeuet reuloh dudoe jeuet keu peunyakét bagi droe neuh, kon keu gurée neuh, keu gurée han teumeureuka ngon droe bèk yo neuh. Tapi keunoe nyoe pane hawa daya gurée kée ka bi teumeureuka kée mandum. Ha, na gurée-gurée lôn daya ka bi teumeureuka ngon lôn mandum. Lôn na makajih kusaran bak ureueng-ureueng dayah, meunyoe kira-kira ka meusugang, ka jeuet keu paké, ka jeuet keu hana mangat, ka jeuet keu hana gèt, cok tong-tong, bungkôh bajèe-bajèe, cok kupiah peue nyang na, cok cangkôi-cangkôi kadang na roh neumé keunoe, beurangkat boh lam tah, bismillah ju keudéh ju. Oh, jak mita glé-glé Tuhan, jak tapa-tapa lam gunong keudéh sapang rimueng ka lheueh deuh keudéh. Karena han bahagia aneuk meunyoe nyoe konsep udép. Makanya kupeugah meunoe, sahabat itu adalah pendamping keberhasilan. Jadi keberhasilan pertama dari orang tua, dari mak dan dari ayah, keberhasilan yang kedua dari gurée, keberhasilan yang menentukan arah keberhasilan juga dari keluarga, juga dorongan sahabat-sahabat. Nyan baru jeuet keu ureueng teuh gampông. Hana beungèh keunoe, hana beungèh keudéh. Kita bukan ingin menghormati, tapi alangkah mulianya kalau dihormati. Makanya hormati gob lé. Bèk na teungku beuh hanjan gob madrasah meunoe tatheun mandum. Entah ka lagèe jih, ka lagèe kuk ada nyang pih theun. Hai, leumeh baroe beuh, ngar tatak droeneuh, seuka sabang lôn cit droeneuh. Leubeh droeneuh bacut kan. Tema desya lé gob hana payah meukuet that aré nyoe. Tacôm jaroe gob bacut. Droeneuh kan hana nicôm, lôn hana wana syang droeneuh. Maksud jih, hidup ini saling menghargai. Hidup ini saling menghormati. Tahormat lé gob. Meunyoe tahormat ureueng teuh teureukah ijok, cit keuneuk teh. Nyoe kupeugah. Ban hormat neucôm jaroe abuan ureueng gampông. "Assalamualaikum, Abuan." "Waalaikumsalam." "Abuan lôn, Abuan si Muhammad Fadal." "Fadal teuh, Fadal nyang beuet di lôn teungoh, Abuan. Ka kawoe gam nyoe, Abuan." Tacôm jaroe. Bah kan? Buah puna, buah na péng 20 ribèe. Na, na, na. Menghormati. Dan cara com jaroe lam agama jih beutingat na cara com jaroe lam agama kon ngon ulèe jih kon. Cara com jaroe ngon agama dua. Pertama ngon babah, pertama ngon idong, kedua ngon babah. Nyang keujeuet neucom jaroe gurèe nyoe ngon idong. Ladôm-ladôm ngon babah geucom kan? Jeuet cit, dua buah versi. Versi pertama ngon idong, versi kedua ngon babah. Maka jih droeneuh neunyoe na ureueng-ureueng nyang com jaroe ngon idong dan ngon babah, mandua beutôi nyan. Nyang hana beutôi, com jaroe gurèe keunoe peuduek. Icom jaroe keunoe peuduek teuh ulèe, nyan hana beutôi nyan. Aléh pane pih hom nyan kadang-kadang aneuk miet woe-woe kota, woe-woe kuliah, teucom jaroe ka ipeuduek keunoe. Peue buet keunan teuh ulèe. Jadi com jaroe gurèe jih, pertama ngon idong, kedua ngon babah. Ngon babah pih meunyoe gleh babah bacut, meunyoe babah lé-lé tapajoh bak jengkol, bèk tacom nyan teuh. Nah, jadi keberhasilan itu disebabkan oleh faktor-faktor nyang tapeugah bunoe. Barô teuh taudép, barô teuh tawoe gampông menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Isinoe di dayah nyoe, dayah nyang beureukat. Isinoe ka neuduek nyoe adalah teumpat nyang beureukat. Bék neuminah-minah dayah laén ilée, neuduek aju inoe. Neuduek neubeuet aju inoe, beumalém neuh ubé kadar ék neuduek. Singoh barô neuwoe. Bumoe Tuhan luwah. Bék yo neusingoh teunoe gampông sang balée hana dapat peudong, hana lé singoh nyang pimpinan-pimpinan balée inoe ka meuninggai. Peudong balée droeneuh peue yo teuma. Ureuëng nyang ka meuninggai teuma singoh. Nyoe bék yo sang pike oh taduek dayah, wah, tupat peudong balée, peudong ka punoh balée gampông. Na, bék yo neuh, dunia geuseudia lé Tuhan kon untuk personal, tapi untuk bersama. Na raseuki na. Na teumpat neuseumeubeuet gampông na. Ék kureueng raseuki gob ngon sabab trok droen han. Ék kureueng raseuki droen ngon sabab trok gob han. Nyoe malam nyoe dumnoe tarék nafah toto na roh tarék nafah hak ngon. Nyoe droen toto neuduek meuseu toto that. Ikeu lé ureuëng kabeh ka tarék nafah lôn keu kah. Nah, adak toto taduek seb angén nyan, seb nafah nyan bék yo neuh singoh jai teungku that meuoh keudroe teutrok gampông. Bék yo teungoh nyoe kok jai teungku gampông, aduh, pat peudong balée, pipat dah peudong cong, dah peudong balée. Bék yo neuh, nyoe dumnoe droen toto neuduek han meutarek nafah ngon, hak droen nyang tarek sagai. Noe cit kan woe gampông. Nyang hak droen ka lheueh geukeubah lé Tuhan. Jadi yakinkan di sinoe untuk yakinkan, mantapkan até untuk neubeuet. Nyoe leubeh-leubeh dayah nyoe cit dayah beureukat perlombaan kalon pakriban meunoe hadiah bubé raya dum kon. Bubé tong-tong bubé raya dum kon. Geuhôi nan lom meunoe lom, juara umum lom, juara individu lom, juara kabilah lom, juara kajuara, dan depu-depu atan lom. Man lheueh keujeuet na, oh, mau depu. Beuyakin neubeuet. Isinoe mata neubeuet. Bék neujak minah u barat, bék neujak minah u timu, bék neujak minah u tunong. Dayah laén saban jih lagée nyoe, bék neupike tajak u tunong keudeh na ipah ideh, ideh hana peuraturan. Pane peuraturan man meubeuet tan? Peugah tajak aju dayah laén meutan, dayah aju jiôh keudeh meutan, jeuet keu guru aju. Bék nyan lam ulée neuh, beuet aju. Meunyoe peureulée jeuet keu guru, neujak duek keudeh babah kuala keudroe, si dayah-dayah aju droeneuh po. Abang meuni pasi keudeh, abang meuni laôt. Neuh, beuet aju inoe aju, bék neuminah-minah u laén, bék reuncana keunoe, reuncana keudeh, hana paih keunoe, hana paih keudeh, hana paih keunoe, hana paih keudeh. Itu manusia galau namanya. Tak baik menjadi manusia galau. Kée harus ingat itu. Inoe neubeuet. Dak pih hana-hana ganteng neuh that geuh-geuh awak droeneuh. Teungoh até ka jeuet teungku ganteng keudroe wai. Kan? Hana kalon gurée-gurée droeneuh kiban ganteng-ganteng kan? Papa lom, bajée-bajée itam jih kiban kan? Inoe hai geupeuganteng droe, teuh lheueh meukawen ci tiga han. Teuh lheueh meukawen po tujoh, po lapan harôh tacok cangkôi tiep sehari tieng lé peugah lé ureueng inong lhèe uroe teuk seumula. Ganteng teuh. Oh, pane ganteng, tingkat teutawoe mantong geuturi mantong lé tuan teuka jeuet dah. Hai, inoe hak aju neupeugah-peugah janggôt, aju koko, oh, beulagak neuboh, peue nyang na aju lé, dan dai-dai neuduek, teuh gampông jiran, ha. Inoe hak jieb ie aqua. Teuh gampông nyan, ie dang jih. Inoe hak, deungon toh ka singape, teuh gampông ka beukah HP kurang ka lagèe keunong bom. Keu jih ka beukah, hampa kantô. Pakon, rayeuk peureulèe u laén lom. Pimpôi aneuk miet hana, bajèe aneuk miet hana, meunjali tabloe ka gadôh silop, ka gadôh silop siblah. Siblah hai gadôh silop. Siblah tinggai, ima aneuk miet pih saat ka putôh silop, silop bak online ibloe saban. Ha? Ipeusan lé nyoe lé ma aneuk miet bak online, ipeusan lé jih bak online, meujan ipeusan ata-ata hana peunteng. Nyoe jih, nyan jan ipeusan lé ureueng inong meuseu peue nyang meuhai-meuhai bacut. Na jih bak online dumpeue na inoe. Nyang hana tanyoe sagai bak online lé dumpeue na. Gét-gét tanyoe hana bak online nyoe. Laén dumpeue na bak online. Silop na meukat bak online, jakrong na meukat bak online, kupiah na meukat bak online, bajèe salang na meukat bak online. Kacamata hana buka bang lé. Kacamata ya ubit-ubit na, ya rayeuk na. Na bang lé cit. Baik, kacamata cit, kacamata itam. Dumpeue na meukat. Jadi, nyang inti jih peue? Droeneuh guru-guru sinoe menjadi murajaah bagi nyang akan neuwoe gampông teungoh. Dan anda akan jangan khawatir bahwa Allah menyediakan kehidupan yang terlebih baik kalau anda melakukan hal-hal yang memang jeuet keu mangat até ureueng chik, jeuet keu mangat até gurée, jeuet keu mangat até teungku neuh i sinoe dayah. Teutrok gampông barô paih udeb neuh. Kadang teutrok gampông teuh neuh jak beuet tiga ngon gob. Carông-carông nyan, teutrok u gampông, meusapeue hana ibi tugaih lé ureueng gampông. Meusapeue hana iyue lé ureueng gampông. Nyoe ada masalah. Ada kawat yang tidak terkoneksi terhadap diri anda. Kadang droen brôk até keu teungku dayah. Kadang droen dayah kreuek brôk that akai kadang. Wah, nan teh. Ngon ureueng inong teuh. Lagée nyan cit. Ngon ureueng inong nyang hanjeuet po-po. Meupaké ubé peureulée. Nyang hanjeuet po-po. Keupeue dia po? Ureueng inong teuh peurtama nyan aneuk gob. Keudua, kana ngon tanyoe sabab gara-gara satu ikatan resmi, yaitu pernikahan. Meupaké ubé peureulée, lôn hana kuyue meupaké, tapi ubé peureulée. Meunyoe peureulée meupaké, ya silakan hak droen, hana peureulée meupaké, ya adeuem ayeuem. Ha, ya silakan jalani hidup ini dengan kebersamaan. Ya, namun anda jangan bermimpi bahwa apa yang akan talakukan akan lebih indah daripada yang sebelum talakukan. Nyoe kon. Droeneuh pike teuh u gampông akan paih lagée leubeh paih daripada inoe, nyoe hana teuntée teungku. Droeneuh u gampông akan itong lé masyarakat saban lagée itong lé aneuk murit inoe, nyoe hana teuntée teungku. Inoe aneuk murit neuh dak neupoh-poh hai bala, meunyoe i gampông hai dak neupoh, gam ipeudong. Beutôi keuh. Inoe i gampông dak neucuti-cuti saga na pun neuteunak ma-ma nyang nampeue. Pane jak balah haji nyang rata-rata manyoe kan. Neupoh ka kupoh ka kuteunak ka siribée goe jeuet meusigoe hai bala. Meunyoe i gampông. Barô taneuk-teunak kai teunak tanyoe. Ha, jadi nyoe lah kehidupan nyang peureulée tapeureumeun. Jadi pertama, nyang peureulée lôn peuingat bak droeneuh sebagai keuileumé geutanyoe bagi lôn tuan dan bagi droen mandum, pertama, taudeb tajalani kehidupan deungon doa mak, doa ayah, dan doa gurée, dan dukungan keluarga, dan dukungan sahabat, istiqamah di dalam belajar. Jadi itu hanya saja yang dapat saya sampaikan. Insya Allah, pajan-pajan tameurumpok teuma, Allah bi panyang umu, meunyoe na neujak keudeh u Meuraksa, neupiôh bak ulôn tuan di gampông Meuraksa, Balée Amanah Gurée. Teutrok keudeh, neupeugah lôn Teungku Muhammad nyang di Lueng Teungoh uroe nyan. Peubuet neukeunoe teuma kutanyong lôn. Panté ka kutanyong lôn lé. Peubuet neukeunoe. Wah, jijik kupi. Oh, gét, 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 kupi. Ha, neupeugah droeneuh dari sinoe lôn kadang ka han kuturi droen, karena ganteng-ganteng saban mandum tu bah. Ka han kuturi droeneuh. Neupeugah. Neupeutaba kupi lôn, biarpun lôn bayeue. Dak gurée-gurée nyan cit kadang na meurumpok di keudè Meureudu bak-bak na neujak silaturahmi, kadang na doa-doa peuseujôk keudè kadang ideh sigoe jih. Neubi thèe neuhôi lôn tuan. Neupakat duek, neusilaturahmi bak ulôn tuan. Nyang na di gampông di Meureudu jih piôh-piôh watèe neujak, tapi meunyoe ka inoe bèk neujak keudè beuet. Meunyoe kutanyong pat na barokon dia lôn teungoh, mampu buet keunoe, kuat buet keunoe, oh bèk. Ideh neubeuet teungku, bèk neubeuet keudè bak lôn. Alhamdulillah, berarti di Meuraksa, di dayah Darul Ridha Al Munawwarah, di ateueh inisiatif daripada Abiya Kuta Krueng dan doa daripada Abu, aneuk miet dagang ka na sideh leubeh kureueng 80 droe atau pih 70 sekian droe. Di alhamdulillah, kamoe aneuk agam mandum, hana aneuk inong. Aneuk inong hana teurimong. Ureueng inong peureulèe sidroe sagai ka na. Laén aneuk agam mandum. Jadi, dak neujak ideh, dak neuéh ideh seumalam, dak neujula-jula, hana peue-peue, karena sama-sama agam tu mandum. Ideh tameuleueh-leueh. Jadi, pajan-pajan neujak keudeh, neupiôh, neusilaturahmi, pat nyang meurumpok lôn neuhôi, kadang lôn hana lôn turi, kon sombong, tapi lôn, karena lôn tipe lôn kon tipe, bukan tipe orang lain, itu tipe saya, beda. Lôn watèe meurumpok bak jalan kadang hana kupakèk kupiah mirah nyoe, jareueng kupakèk. Karena kupiah nyoe teuntèe keuneuk 17 Agustus ka kupakèk. Ya kan? Nyoe ka padum Agustus, ha? Ka 8, berarti padum uroe teuk Agustus maka jih kupakèk kupiah mirah. Lôn teuntèe meurumpok keudè kon lagèe nyoe aku. Lagèe droe aku. Jadi lagèe nyoe, teuntèe lagèe nyoe sagai. Jadi pat-pat nyang meurumpok, neutegur, neutaduek, tapeukupi, tapeugah-peugah haba. Insya Allah leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, pat nyang leubeh neupeumeu'ah lôn, pat nyang lôn kureueng lôn tamah singoh. Nyoe doa bak soe? Oh, nunggu protokol doa bak soe? Bak lôn. Kam sini aneuk Abi Zakaria na. Kiban. Ka jeuet nyoe cukup deh. Doa bak lôn. Tam doa lôn pih kon doa droen, tapi doa geupeurunoe lé ureueng beureukat, lé Abu Kuta Krueng, mudah-mudahan beureukat Nabi Allah. Sebagaimana sahibu doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجداتنا وأجدادنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأهل بيتنا ومن له حق علينا ومن أوصينا بالدعاء والخير. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا فاقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولهم آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Kiranya nyang beutôi nyan menjadi iktibar bagi geutanyoe bandum. Nyang salah nyan geutanyoe lakée meu'ah bak Allah. Pada gurée-gurée kadang na nyang tidak berkenan.